Mi oedd na lwythi o gadgets i'w gweld yn y Gadget Show eleni. Rhai yn newydd a rhai ddim mor newydd. Ond na phoener, ni di bod na i fusnesu ac i greu'r montaj hyfryd ma o declynau. Y gadget cyntaf i ni ddod ar ei draws oedd yr Xperia Z. Ffôn sy'n medru bod o dan metr o ddŵr am hanner awr. Mae yna gamera 13 megapixel arno a sgrin HD sy'n dal i weithio hyd yn oed pan ma'ch bysedd chi'n blir. Handi. Y ffonau symudol eraill i'w gweld oedd y rhai oedd yn defnyddio OS Windows gan gynnwys yr 8X gan HTC sydd efo Beats Audio neu Huawei 10W1 sy'n brolio maint ei ffatri. Allwch chi siarad arno am hyd at 10 awr a hanner. Ond mlaen â ni at y gadget un i'r geeks. Ni eisoes wedi gweld yr AR drone, ond dyma'r ail fersiwn lle mae modd i chi hedfan a ffilmio mewn HD yn defnyddio'r camera newydd sydd arno fe. A dyma Sphero. Allwch chi reoli apps wrth ddefnyddio'r bêl neu rheoli'r bêl gan ddefnyddio'r apps. Ac os nad yw'n mynd dros ramps yn eich cyffroi, mae'r fersiwn o beer pong allwch chi chwarae dy fe fyd. A robot bach ma yw Neo. Teclyn ar gyfer ymchwilio i wyddoniaeth a thechnoleg. Oh, cute. Mae camerau GoPro yn boblogaidd iawn erbyn hyn, ond mae yna gamerau eraill sy'n trio cystadlu yn ei erbyn, fel hwn, y JVC Addiction. Mae yna sgrin lliw ar yr ochr ac yn wahanol i'r GoPro dros dim angen cas arno. A'r cystadleuedd arall welson ni oedd y Sunnycam, sef sbectol sy'n recordio fideo 720 HD gyda camera rhwng eich llygaid. Roedd digonedd o dabledi yna gan gynnwys y Levono Yoga 13 sy'n hyblyg iawn gan eistedd fel laptop, tent neu dabled. Mae fe'n defnyddio Windows 8 ac yn costio bron i 1,000 o bunnoedd. Neu bach yn hatach oedd y tabled GoTab. Tabled Android yw hwn sy'n defnyddio'r fersiwn diweddara, Jelly Bean, a mae hwn yn costio 119 o bunnoedd. A'r tabled ola i ni weld oedd y Windows Surface. Mae fe'n rhedeg Windows 8, mae dy fe sgrin 10 modfedd a mae fe'n cynnig Microsoft Office. A mae'r un ma'n costio £479 yn cynnwys y clawr.